Ayo kalintiyog unsa among gipang istorya sa imuha sa una ha. Dapat mag-amping ka perme sa imong paglakaw, magtarambot ka og eskwela ug labaw sa tanan, kay unang mag-ampo sa Ginoo. Paningkamot gyud og eskwela na, kay dako kaayo imong pagsalig sa imuha, nakaya ra jud nimo malampo sa imong eskwela. Suportahan ra jud kanamo perme sa imong mama. Salamat ma, salamat pa. Ako i-promise sa inyo nga makabuhat nato at umapaang gibuhon. Arisa ko. Ma, pa. Oh anak, mao pa'y pag-abot nimo? Kumusta man ang imong pag-eskwela? Hapit na gyud ka mag-college, no? Hapit na jud ma. Gamay na lang ang tusunan. Maningkamot jud ko nga para ako na sad ang makatabang ni Papa Puhon, ikalampos na ako. Kami sad na, magugi mi og trabaho sa imong mama para makahatag mi sa suporta nga imong gikinahanglan. Salamat kay inyong mama o papa ha. O sige nak, mutrabaho na mi sa imong papa. Ayon pagapot sa lapu-lapu, matabong na isla sa Subo. Pilihan sa tibuok kalibutan, pagkaon sa dagat nga lamian. Di pagiya sa katawan, akong panginabuhian akong pamilya na tabangan kapag hamos sa kaliputan. Makahuman sa iyang pag-eskwela. Upat nakatuig ang nilabay sukad sa iyang pag-eskwela. Ma'am, daw kayo pagsalig sa atong anak. Igito ang ay kabulan. Hello, anak? Pa, makagraduate na jit ko. Makaten mo dila sa seremonya. Ganahan ko kung makasaksi mo sa akong pagpaso. Ipapakita na ko ninyo ang suklay sa inyong sakripisyo. Nak, maayo kayo ni nga balita. Malipay kayo mi sa imong papa nga mo anak aron makasaksi sa imong graduation. Kita-kita tapuhon ma.